Zwingy Zwingy, le petit serpent. Ah, nous voici à la veille de Noël. Au Père Noël, je me substitue. Je suis le conteur de Noël. Dans ma hotte, point de babiole ni de ville gloriole. Juste des contes pour changer le monde. Tiens, il m'en reste un. C'est l'histoire du petit serpent Zwingy Zwingy. Je vais l'attraper, je vais l'avaler pour vous la raconter. Pour les autres qui veulent la lire, je la pose ici. Tous les jours que le ciel pleure d'orage ou que les nuages ombragent la claire clairière, le petit serpent Zwingy Zwingy se plaignait sans cesse de son corps et de son sort. Pour tout vous dire, un gros chagrin l'habitait depuis toujours. Zwingy Zwingy, le petit serpent, voulait des pattes, des jambes, des pieds, des pinces, des paluches, peu importe quoi, mais quelque chose pour marcher, sauter, carapater, danser, grimper. Il n'en pouvait plus de cette malédiction qui l'obligeait à ramper dans le pipi des Wistiti et le caca des Impalas. Un beau jour, une antilope philosophe, témoin de ces jérémiades éhontées, s'enquit du haut de ses cornes torsadées de lui donner une raison logique d'arrêter d'embarrasser tous ceux de son entourage avec ses questions existentielles. Écoutez, mon cher, les pâtes, c'est comme la pâte à modeler. Ça prend la forme qu'on veut bien lui donner. Vous avez là, accroché à votre cou, une pâte unique en forme de queue. Cessez donc de vous plaindre et profitez de la vie. Le serpent savait mieux que quiconque que quand on est dans la bouse, on l'est et on le sait. Un point c'est tout. Peu importe ce qu'on dise et les phrases toutes faites de ceux qui savent tout, mais ne peuvent rien. Facile à dire quand on en a 4 de pattes, répliqua le serpent. Mais venez donc ramper avec moi, goûter à la crasse et à la puanteur au ras du sol. L'antilope philosophe avait déjà disparu nonchalamment derrière un rideau de liane qui se referma sur son ombre endormie. Zwingy Zwingy, le petit serpent, trouva dans cette discussion une détermination plus forte encore. Même s'il fallait les voler à un singe acrobate, il aurait des pattes, fussent-elles blanches ou noires, qu'importe la couleur, pourvu qu'elles le guérissent de son malheur. Dès le lendemain, il s'enfuit, sifflant, soufflant de sa maison. À peine avait-il effleuré les herbes de la savane qu'il rencontra une grenouille tragédienne entourée de ses congénères imberbes. Elle se dorait au soleil entre deux vocalises caverneuses et la déglutition d'une mouche kamikaze. Le serpent, quelque peu embarrassé, peina à lui demander « Dame Grenouille, pourriez-vous me donner, s'il vous plaît, de pâtes ?» La grenouille toussa, manqua de s'étouffer 3 fois, se gonfla, se retint d'exploser, crachota 2 ailes de mouche, reprit son souffle, puis, toute ouverte, se rebiffa avant de se calmer. Telle une diva antique, elle coissa sa réplique, laissant le serpent sans voix. Que nenni malotru, ne vous m'apprenez guère, quoi, c'est pas de mon Dieu, quoi, elles me sont chères, sans elles incapable serais-je
d'échapper aux bêtes de votre espèce, qui de guerre lasse ne se lasse de nous chasser, quoi qu'on fasse et quoi Alors, si oui, insista Zwingli, pas sûr de la réponse, pourtant magistralement interprétée. Jamais, au grand jamais, je ne vous donnerai Pas même le bout du coin de langue du plus petit doigt de mon pied droit. Et dans un saut abracadabrantesque des plus fins athlètes olympiens, la grenouille disparut dans les flasques flaques d'un proche marigot. Comme Zwingli aurait désiré posséder ses gambettes palmées, ses tibias fuselés, ses cuisses bombées tout terrain. Alors que le serpent s'enfonçait découragé dans le marasme d'un marécage nauséabond, il crut assister à un miracle. À travers les interstices d'une écorce de goyavier auréolée d'une lumière éclatante, une divine bête lui était apparue, dotée d'une infinité de bras, de mains, se coordonnant avec harmonie sous ses yeux ébahis. Une Shiva des bois s'avançait vers lui. Oh, qui était-ce? Qu'était-ce? Cet animal, c'est sûr, lui offrirait au moins 4 pattes. Zwingli l'interpella aussitôt. Mais combien avez-vous de pattes? 1000. Je suis la 1000 pattes. L'espoir avait tracé un chemin du cœur du serpent à ses joues pour dessiner un immense sourire. Le petit serpent prit une profonde respiration et se lança. Pourriez-vous me donner ne serait-ce que 4 de vos 1000 pattes? Voilà qui est fort cocasse, s'amusa le 1000 pattes. Si je vous cède à 4 de mes 1000 pattes, on ne m'appellera plus la 1000 pattes, mais 996 pattes. C'est vilain comme nom. Non, désolé, je ne puis concéder à pareil sacrifice. Avoir tant espéré et tant perdu à la fois. Zwingli éclata en sanglots, et le ciel affligé à son tour laissa échapper ses larmes en trombe d'eau, transformant la plaine sèche en champ de boue. Si même le ciel me déteste, il n'y a plus rien à espérer ici-bas. Je suis définitivement condamné à patauger toute ma vie sur cette terre détrempée, ici, au ras des pâquerettes. Quand la pluie cessa et que le soleil revint s'immiscer dans les dentelures et de feuillage, Zwingli découvrit à ses côtés une petite chenille prisonnière de la boue. Ah! Voici bien plus malheureuse que moi. Que fais-tu ici? Qui es-tu? Demanda Zwingli. Je suis qui je suis, comme tu vois. Une petite bête rampante comme toi. J'ai entendu dans la bourrasque tes cris, ta prière, et je suis venu pour t'aider. Le serpent, qui n'avait pas ri depuis longtemps, s'esclaffa. Qui quoi, toi? Mais tu es bien minuscule. Comment le pourrais-tu? Tu veux des pattes, n'est-ce pas? Tu veux sortir de la boue, de la misère, de ta misère? Questionna la chenille. Oui, c'est bien cela, répondit Zwingli. Je t'offre alors mes mains et mes pieds. Prends-les.
Subjugué par une telle proposition, le serpent ne sut pas quoi répondre. Il avait espéré toute sa vie des pâtes, et voilà qu'on les lui offrait sans rien demander en retour. Au crépuscule de midi, dans le secret d'une savane fleurie, la chenille offrit son amour par le don de ses pattes au serpent qui les accepta. Miracle! Zwingy était transformé. Ce n'était plus un serpent, mais un verdoyant lézard habile de ses pattes nouvelles. C'était pour lui une totale renaissance. Il pouvait désormais sauter, carapater, danser, grimper. Fini la boue et la misère et la poussière aussi. Sauf que la chenille, pendant tout ce temps, était restée immobile. Elle ne bougeait plus. Zwingy saisit tout de la valeur de ce sacrifice. Il enveloppa le corps sans vie de la petite chenille dans une carapace de feuilles, comme pour l'embaumer son petit corps, et de grosses larmes lui montèrent aux paupières. Immobile, il restait avec la chenille, sa bienfaitrice, emmaillotée dans ce cocon improvisé. Combien de temps était-il resté là, atterré, pleurant pour la chenille? Tout ce que l'on sait, c'est qu'un beau jour, alors qu'une fraîche rosée venait d'habiller la savane sèche d'Espérance, une chrysalide émergea d'un cocon vide. Mue imaginale, réveil d'une autre créature de la création. La chenille s'était métamorphosée en sublime papillon. Le serpent devenu lézard courut annoncer la bonne nouvelle aux autres de son espèce. Certains le crurent, d'autres pas. Quoi qu'il advienne, que le ciel pleure d'orage ou que les nuages ombragent la claire clairière, Zwingy est heureux de donner aux autres même ce qui lui coûte, sachant à son tour combien lui est précieux. Et au-dessus de sa tête, un papillon sourit en présage d'autres serpents désireux d'avoir des pattes. Qui fait ce que son père n'a pas fait, verra ce que son père n'a pas vu. Alors, les enfants, retenez donc de toutes ces histoires que dans la vie, quoi qu'il arrive, il faut toujours garder l'espoir. Quant à vous, les plus grands, nous voici au terme de 24 jours d'exploration de ce pays peuplé d'animaux, finalement pas si éloignés de nous. Vous étiez avec nous transportés dans le mirifique de nos imaginaires en bataille, oublieux volontiers et assumés de cette morne année 2020 marquée par le tragique de la pandémie. Ici, nous laissons deux poissons bavards discutailler sur l'habileté de la vieillesse. Là-bas, s'étiole déjà le souvenir de deux lézards avares, inconscients du risque de la bagarre. Et juste ici, sous mes pieds nus, danse dans la poussière ocre de mes illusions un fringant flamant rose tout de rose guilleret, tanguant d'envie, de désir de vivre malgré la vie. La vie, faut-il encore en parler? Que faut-il oser se souhaiter pour cette année nouvelle? En cet instant, je pense à Zigbog-Bifwegbe. Vous vous souvenez, ce vieux caméléon accroché à l'existence par sa seule possession. Au soir de sa vie, il fera le tri entre le futile et l'utile. Et nous dans tout cela, qu'est devenu Noël pour nous? Un marché d'ego comme pour ce faucon Yaka Faucon? Les fragments d'une carapace fracassée sur le parterre de nos petitesses de fourmis ambitieuses? Ou seulement l'exigence d'une tradition d'hérisson? Je veux pour moi, je veux pour vous que Noël résonne du chant d'espérance d'un coq suspendu là-haut sur la cime d'un manguier. Que ce jour recouvre les couleurs rutilantes d'un sauveur mal aimé. Et que vive le vent d'hiver, vive le vent de vie qui le souffle et ramène la pluie sur nos pauvres têtes de bêtes.
J'étais celui-là. Ce serpent Zwingy, masqué, incapable d'avancer, confiné, caparaçonné comme Baba Yaga Gogo. Désormais, dans le creux de mes mains, du bout de mes pattes nouvelles, s'envole pour toutes les nations un papillon. Le voyez-vous? Le devinez-vous? C'est notre trésor inaltérable. Qu'il appartienne d'entendre à ceux dont les oreilles comprennent ce que ces fables disent au cœur. Joyeux Noël à tous, et que l'avant change votre après. L'éléphant et la fourmi. Zanglemi Zanglafafidou, une minuscule fourmi magnon rouge, était amie à Bozo, un gros éléphant pareil.